Ok, esto era lo que teníamos en nuestro circuito anterior. ¿Cuál es el cambio que nosotros vamos a hacer? Simplemente vamos a cambiar el diodo LED por una corneta pequeñita con la que vamos a oír sonidos. Muy bien, niños. El primer cambio que vamos a hacer es eliminar primero la fuente de poder de nuestra batería de 9 voltios para evitar cortocircuito. Vamos a desconectar los cablecitos de los caimanes poco a poco. Apagamos nuestro circuito y empezamos a sacar los componentes que vamos a sustituir. En este caso vamos a eliminar el diodo LED que tenemos acá. Lo quitamos de aquí y vamos a sustituirlo por la cornetica que les había mostrado hace rato. Vamos a ponerla por acá para que se pueda ver bien. Vamos a tomar el cable que trae la corneta, uno de ellos, en este caso el negro, y lo vamos a conectar a la parte negativa de nuestro protoboard. Lo conectamos aquí. Luego la parte positiva de nuestra corneta, que viene siendo el cablecito rojo, la vamos a conectar a la resistencia de 1K que teníamos ahí anteriormente. Y vamos a dejarlo por acá. Vamos a visualizarlo un momento. Si se dan cuenta, tenemos el cable negro a la parte inferior de nuestra regleta del protoboard, ¿sí? Que es la parte negativa, y el positivo de la corneta va a la parte secundaria, o la parte del otro lado de la resistencia de 1K. Bueno, vamos a ver cómo vamos a sustituir el diodo por la cornetica. Vamos a concentrarnos un poco aquí en Electrónica para Niños. El otro paso es eliminar esa resistencia de 1K por otra, es decir, lo que vamos a hacer es simplemente sustituir. Vamos a quitar esa de 1K y la vamos a sustituir por una resistencia de 330 ohmios, que sus colores son naranja, naranja, marrón. Simplemente quitamos una y en el mismo sitio donde estaba vamos a conectar la otra, es decir, entre el pin 3 del circuito integrado 555 y el cable rojo de nuestra corneta. Muy bien. Voy a sustituir la resistencia de 10K que tengo acá por una resistencia de 1K, que recuerden que es marrón, negro, rojo. Entonces esta que quité es grande y voy a colocar una más pequeña. No pequeña físicamente, sino pequeña en su valor. Muy bien. Ahora vamos a tomar el condensador cerámico que habíamos tenido en nuestros ingredientes, que son condensadores de muy bajo valor, y vamos a sustituir el condensador electrolítico que tenemos ahí, lo vamos a sustituir por este. Si se dan cuenta, el condensador electrolítico tiene 2 patas y este condensador cerámico también tiene 2 patas o pines. Este sí no tiene problema para conectarlo, se puede conectar al derecho o al revés, no tiene polaridad. Simplemente sustituimos el uno por el otro. Muy bien, niños, vamos a proceder entonces
a conectar nuestra batería de 9 voltios a nuestro circuito que acabamos de armar. Recuerden que hace rato lo habíamos desconectado. Entonces, otra vez, el negativo de la batería de 9 voltios con el negativo de nuestro protoboard, que es el cable azul o el de la parte inferior. Y procedemos ahora a conectar el positivo de nuestro protoboard con el circuito, con el positivo de nuestra batería de 9 voltios. En el momento que yo conecte esto, debe funcionar inmediatamente el circuito y se debe oír el pitido que va a proporcionar nuestra corneta. Muy bien. Nos damos cuenta que está funcionando perfectamente. Vamos a variar nuestro potenciómetro. Recuerden que él variaba la intermitencia del diodo LED. Ahora tiene que variar el sonido de la corneta. Vamos a hacerlo con movimientos muy lentos, de izquierda a derecha y de derecha a izquierda. Un momento que se pierde el sonido porque es muy alto. Solamente un perro lo podría oír. Vamos a disminuir. Se oye como si fuesen las comiquitas, ¿no? Con esto se pueden producir muchos efectos de sonido para alarmas, para diferentes sistemas en los que se necesiten sonidos. Muy bien, si quieres contactarte conmigo para que te envíe fotos y videos o para que te responda alguna pregunta, me puedes contactar en el siguiente correo electrónico que tenemos acá, superelectroluis@gmail.com, y con gusto ahí te atenderé. Bien, aquí tenemos nuestro circuito en totalidad. Vamos a hacer un pequeño acercamiento para poder visualizar el cableado. Ok, niños y seguidores del programa Electrónica para Niños, gracias por habernos sintonizado y espero que hayan disfrutado al máximo este programa y también de la realización del circuito, porque lo más hermoso de esto es fabricar el circuito que nos dé y que estemos satisfechos del trabajo realizado. Esperen un próximo capítulo de Electrónica para Niños. Chao, nos vemos.